nga rod ti kunani kabsat Berto. Dirman ang biyanang. Ititawin ko na suro ka 60 na karanting kan napigsa akpay. Aday di balasa nga sa nga ili ti karubami ket nagpayduma ti kinapintas na. Ado tag kursunada kan kwa na, baruman wano daanan iti asawa, talaga mapatalyaw iti nagpayduma kinapintas na. Kat gaputa sa anak payabalo, impamuspusak ti amin tapno masit kaklaang tinasao abalasang tapno sa anamadlaw ni bakat ko. Rogyak man nga rod, ti agsalaysay. Nakitam, jay kanakan ni Maria, jay daya, june. Jay agnagan iti Mary Jane. Jay ngayon napintas a babae. Wan, nakita kong dadyang ka. Jay kulot kun atidug ti buok na. Wan, iso, nagpintasan niya. Wan, gumsan ko at type angkan. Na, tapay mo, kat nakapimpintas. Jay simple la a babae ti kahit ko angkan. Diyak kahit ti kasya kapintas. Ta sa anak a may bagay kan kwa na. Nanumuak la a lalaki angkan. Kat no nagtaer ka, agbagay kayo ay tiday a babae. Kan sigurado akayatan na ka. Tas ikati katairan a baro dito'y lugar tayo. San mo't angkal? At umod dagiti natataer ngam siyak dito'y Una, ngam nangasawa dami din. Sikalat baro ang natairan anabat-batay. Ingkakidarmon kanakan, sayang dayay. Manjak angkal? San ko a type? Nagkapoy dayay akanakak. Irit-ritok dyan napintas akanakan ni Maria. Ngam di nakakayatan. Apay, balasang payayaday dya babae. Un kanaw, ta dinamag ko ni Maria. Awan kanupay nubyo na. Ilakad ko kumani June, ngam di nakakayatan. Ay kabay-baya mano, di na kayat. Saan nakit kano ataypan? Kat nakapimpintas na dya babae. Nagpudaw. Nalabasid dya bibig na. Ganay na. Nagsisipukul ti pamagina siga. Nang rona nukas dya ng ag-short pan. Bagbagay na. Anay ko. Abay nga agkistong ka ngay, Mima. Nagalas katikas tangay tsura amon. Oray kalag kidam-kidam mamang ibagbagay ti kasta. Arsa balaklakayan. Ipadlaw mula pagpampantasyam dayjay. Ni Mima mo't naira namot laan nagkirima ka. Di mo ka di ikan iti sa bali akay papananday ta. Tas ikalang mo ti pagpampantasya ak. Palusot ka keda laklakayan. Narnaganan ni Mima. Gamsyak, dakpay la makaturog. Hay, kas lamakit kitak pa'y lang aging gayta tirupa day di akanakan ni Maria. Unay mga minapintas day di babaeng. Nay dumduma ti kinapintas na. Makapaawis rik na. No baroak la ko maarmag day di babae. Man yan. Tanda mga minasawa kaon. Padasik kumamot tag checks. Mabuti nga man. Tigre mo to asawa kung wagimon. Ay, agkapoy-kapoy tumaday dyan ni akanaka. No kaya't nakumatay ilakad ko. Tauray siyak ti mangyaram gankwana. Tapno adapambar ang makasitgak na dyan babae. Di na mo ngaming kayat. Hay, sino nga tayo ti iritok iti dayja balasang? Nay, papanam si Naida. Una yan, ti kasta apurmam. Kas kalalalaki ti kasta ituram. Agkat lalaki ak mata talaga, Uncle. Abay, tumboy kaya talaga si Naida. Ni Uncle Berto nabayag mata nakasto ti kinataok. Damagan niya pa lang. Kahit anya nga rin ti pakarik na iti ayat. Babae? Wana, Uncle. Kahit adan nobyam. Awan pa ita, Uncle. At day ngam nag-break kami. Ay, ada iritokin ka si Naida. Napintas a balasang. Ha? Sino nga, Uncle? Di ka anakan ni Maria. Nagpintas na jay. Kaya't mo, tailakad ka. Kaya't nakadayday, tagwapo ka atumbo eh.
Inaram ko na, Uncle. Binastad nakmat. Anya? Apay kay? Di na kanumot kaya tikas kanya kalakyan, Uncle. Lalaki ka na ti kaya't napakirelasyonan. Nay, ada ka magam dito store Bernard daw. Maya mo ti sisik kawilam dito eh. Pampaangin akman, Tata Berto. Tawan angin, iti balay may. Aywan, nakita mong di napintas abalas ang akanakan ni Bakit Maria. Aywan, Tata Berto. Nagpintas nga roday dyan. Kursunata. Ng mabainak nga garam. Di naklangit di pagan ano day dyan. Tas anak agwapaw. Kun nang dudak. Ay soso, tumaer ka no agdigos ka Bernard daw. Ha? Kas tamang tiimbagam iti kanya kaon. Ngam pinadas kaon di nagdigos iti namitlaw iti may sangal daw. Ngam isulat tamang. Saan ang nagbalik ti rupa? Panagrik nam lang dahi ta. Ngam tumaer ka no agdigos ka. Siyempre, bumanglo ka. Adda nga mindag itay babae ano na panglo ti lalaki. Tumaer dan iti panagkita da. Ha? Kas tanga-tanga nagpaisaw tatang? Wang, no kayat mo, hikan ka iti banglom. At daya, awa na, no libre ka ikaw. Ngam no at bayad na oras sa anang. Ala, inka nga ro dagdigosan. Takuyukin ka numalam, Bernardo. Agsagay-say kan tuwa, kan agtakin ka. Awan napintas abataw tatang. Ikan ka no kayat mau. Mala, ingkag digusan. Sa kanto umay di balay, taikan kay ti pagbarom. Kan banglom. Nay, papanan nyo ka ni Bernardo Berto. Nakabangbanglo ka matan. Imbok-bok mo sa matan te bangbanglo. Ni Bernardo, ti binangbangluak mi mabakit. Masapol nga min anabanglaw ang mapanagaram. Na, impabadom pa'y kang kuanan tabadom. Anya day ta itad mo, wano? Katuna, unay ka na ya, sumanaw ka mo't bakit. Di ka lagbayin ki ni Bernardo. Bernardo, pasensya mo ni nanam ami mawag. Wan tata, awan problema. Apay, asino te mapanmuar manaya, Bernardo? Ni Mary Jane nakanakan ni Nana Maria nana. Anya? Kano nagpintas, dayjay, barok? Iso nga ron nga arman na tanapintas. Abay, di mo amo nga damot taste ni Bernardo. Amo na tagpilay. Ay na, naimbagano saan naka basta dayjay. Kanyat amom ngay. San mo't nga amin ang napintas kat gwapo ti pilyenda. Adon tinakita ka napipinta sa babae anak ya asawa iti sana gwapo. Wana ngambak nang siguro dagi dyan lalaki. Ngam ni Bernardo ngay, saan matabak nang? Wan nagpaisaw tata Bertaw. Saan ka abak nang? Imbag no kaya tanak ni Mary Jane. Ay nako, siyak ti makamo king ka Bernardo. Siyak ti mangyaram king ka. Diskartik daytan. Ala, mapantakid din. Naimbag nga oras mo, Kaka Maria. Mabalain ti umay agpasyar. Ipasyar ko man ni Bernardo. Ha? Asino ti pasyaran niyo? Umay pasyarin ka nun ni Bernardo ni Mary Jane akanakam. Nagpakuyog kanyak, tamabain ka no. Ha? Sumrag kayo kakaberto. Nga maglablaba mo ni Mary Jane at DJ likod. Sana problema, Kaka Maria. Makauray kami. San ka day, Bernardo? Wan tata. Alangarod sana bali tadanda ni Malpas day chayan. Agis ispin laungan. Ha? Hoy, Bernardo. Di ka maturog ah. Bernardo! Naiturog ko man nagpaisaw. Makapaturog man nga mintaguray. Tagaywat mo ah. Abangan numangagda ka. Kababain. Apay, di penalpas ni Mary Jane ang naglabaya. Diya ka mo ah.
Nagbayag mo garod. Nagawid ak sabay, tata. Ay bandak to na dan ni Mary Jane. Ay, sana. Panawan na ka dito yan. Naibag nga oras yun, tata. Bernardo. Ay, kastama kang kamiri din. Pasensya kan. Nadisturbo ka. Siyakti agkid daw iti pasensya. Ngamin, naguray kayo iti nabayag. Saan mo? Ayos lang. Nairuam kami nga gururay. Anyat gagara yu, tata. Nagpakuyog ni Bernardo kanyak. Tama bain ka noonay kang ka? Kaya't nati makigayam kang ka. Ay, apay amabain ka nga, Bernardo. Kit nabayag mo ten nga kit-kita tayo di istorno ko, ha? Yun nga raw. Dak man amaw. Tamababain ak mo tenggang ka. Damdamagan ni Bernardo, no mabaling ka no, te makisinangad kang ka, Mary Jane. Katun, day talaga yam. Awan problema. Kan damdamagan na, no talaga mutla ka no, single ka. Nga awan no biyom. Tapno awan to ti pakabasbasulan na. Awan pa'y nobyo, Bernardo. Si Kangay. Apay, awan pa'y nobyam. Awan pa'y nobya na, Mary Jane. Agsao ka, Bernardo. Di baling, ta isasawan nak ni Tata Berto ading lapsat. Anya? Awan, adaytid ni Bernardo kang ka, Mary Jane. Daytoy man, oh. Ni, nagadumot at chocolates day to yan. Kinatang mo, Bernardo? Wen, ginatang na, Mary Jane. Oh, amo, Mary Jane. Kursunada na ka ni Bernardo. Ha? Agsao ka magami na, Bernardo. Hey, si Kanang, Tata Berto. Isawan naklatan. Managbabay na talaga na ito, Amaraw. Nagpintas ka kano, Mary Jane. Kastatis ang kaibaga na kanya. Kat, agyaman na Bernardo. Awanan yaman na kano, Mary Jane. Ewan, agkape kayo? Ay, uwan ka no, Mary Jane. Kaya't ni Bernardo de Capay. Ay, paborito na daita. Ay, Ay, si kamot gayam ti masabat ko, Bernardo. Naggapuam. Dito istor, Mary Jane. Agdardaras ka di. Saan, Mary Jane? Apay ka day. Kwa, kaya't kula ko mga ibagakan katigasat mo kanya. Tapno saan ka amang namnama. Kan tapno saan ka amataktak iti anyaman at trabaho. Ha? Sumapul ka laangan iti sabali nga armam, Bernardo. Ngamin, awan namnamam kanya. Anya? Agsaysayang kala iti oras no sumanubli ka iti balay. Taawan mo't namnamam kanya. Ha? Kituan ano kastati ko na Mary Jane. Awatik tigasat ko gin ka. Narigat may pilit ko ti bagay. Nay, nakasukat kamot kat malaman. Papanam, Berto. inak manan yaram ni Bernardo. Mapan mo yarang ngam si kamot tinagpurmay ti kastaunay. Hindi ko sampay. Inpumada ampayan. Ay na, alangan mo't anang dudak, makikuyog kini Bernardo. Kababain mo't ijar arman na. Tulungak nga agaram, tapno makaasawan. Ay, agsaysayang kay iti oras yaw. Jakpat siya nakayatan ni Mary Jane ni Bernardo. Kayatan na, siyak ti makaamaw. Aywan, ayan tay bangbanglaw. Jak mo mabiru ka na. Ibusam mo ti bangbanglaw. Nagbuslon ka nga bangbanglaw. Kan napayaya kas tauna purmam. Kat kuyogam laang man ni Bernardo. Wano adamot na nararmam mi jay. Ararmam sama ni Marian. Aho, itan niya aga po. Pagan ano mo na dyan ngay. Aga-aramak baka pa eh. Nita... Ay, apay ka gistong ka ngay. Nagalas ka ti kastasong Batman. Ano to? Talaga nga ipadlaw mo nga dapay la planom nga garam iti sa balay. Kat siya asawa ka lang arudan. Ay, garatigit ka, alaklakayan. Jak mapanijayan, Tata.
Mabay na kaon kini Mary Jane. Pagbay na maya, kitadaak mo tamang tulong kangga. Nasabat ko ngamin idikalman ni Mary Jane, ijadalan. Kat binastid na kaon. Anya? Asos, subsubukan na ka lang, dayjay. Panubok na lang, dayjay kangga. No talaga mo't laan na ibturo kakaguray. Kuna naman, nagsaysayang lakanaw iti oras ka. Tawan ka no namnamakin kwa na. Sumapulak ka no iti sa baling armag. Oh, patpat siya mag. Alaki di, agrobot ka. Tamapantay di balay da. San ka ama upupay at agos? Ipakita mo ti kinasaot mo nga agaram ah. Tatabertaw. Ala, ingkag di ko sin, tagsukat kan. Darasam! Saan ka di nga imbaga ni Bernardo kada kayo, tata? Abinasted kon? Ha? Ay kwa, imbaga na. Ngam kayat nga lakanaw, ti agilibre. Ilibre na kakanaw. Anya? Saan ka di, Bernardo? Uwan ko na ma. Uwan, Mary Jane. Ala pagbigyan ka, Bernardo. Sa dino nga rod, ti pangilibriam kanya. Ngam sumurot kayo tata. Tapno adda kadwami. Areglado, Mary Jane. Mapantayo yili. Ije restaurant ti may sa akalugaran tayo. O sige, day talagayam. Ngam italaang day to ya. Inton sumaruno, yakon sumurot kada kayo. Pagbigyak laang ni Bernardo. Tapno saan nakakagura iti panang basted ko kenkwana. Ni, aglakla ko dagayam iti arak dito tata. Wen, Mary Jane. Oh, at iti inumam. Sige Sa bagay, nairwama kun nga agin inom. Tapos aray rumwar kami iti nga ag nightlife kadagiti barkada. Sige nga Rod. Tangay nalpas tayon anangan. Rugyan tayo mutan ti aginom. Tata, Jane Wangkong. Di tayo ka di ipayagawin. Inakipastor Jane Wangkong. Ay na, baybay aman pala day tarwang. Anyat napapatagin kaya. Jenwang mo, wano na pintas adayag. Tata, Ala, agsat tayo. Uray basit lang. Laro, isat mo. Awanan ti tao dito ayan me. Nabartek mo na Bernardo kini Mary Jane. Iso nga indumog dan dito lamisaan nga yan me. Padasik man nga akbayan ni Mary Jane. Numarik na na. Ne. Dinan san narik na. San anagkutay. Hay. Gundaway kundatoy. Rimwar te kalugaran me. Ngakin kukwa dito'y nanganan ken naginuman me. At siguro na pan naginata. Ayos ko. Maramid ko ti kayat ko. Tawan tao dito ayan may. Anggal, naimbag ta nakita ka. Ala, anya tinaramid yung kini Mary Jane. Ha, abay. Adda na ibaga kanyak ti kalugaran tayo. Ananganan nyo ije ilay. Adda nakita na ije CCTV da. Kat nakita da ijay tinaramid yung kini Mary Jane. Ha, chinansingan nyo ka no? Pudno ay anggal. Ha, ay jaka mo da ita. Awan amok dita. Saan siguro asya ka? Ni Bernardo siguro. Da kayo nga Rod. Ay sos, ang mga numakadaanon kini Mary Jane daytoy. Nabartek ka nung amin din. Iso adi na siguro nadlaw tinaramid yo anggal. Ay, basta di da kiramraman dita. Awan amok dita. Laklakayan ka di makay naknakan. Mima, gusto ka nila. Di ka lang ba initi kasta nga raramidam? Awan mo't kinapod no ti magpamasol na kanya. Anyangawan, kit nakita ka mismo iti CCTV. Impabuyad na kanyak. Ha? Hindi kan makapaglibak Bertaw. Kat makamo ka na idarum na ka ni Mary Jane. Naimbag nga oras mo, Maria. Adda ni Mary Jane nakanakam. Adala ko man napatag nga ibagakan ko na. Ay nagawidan ijay lugar da, Berto. Ha? Kwa?
Indarumnak nga taka ka. Ay na, saan? Tadi na kanu kayat ti may babain. Iso apim manahon. Ha? Iso aswertem. Takas jay ti pangedem jay ka anak. Tano saan? Maipabalod ka kuman. Lain baglakid, Zain. Sa saan ang nagdarum ni Mary Jane, bakit? Oh, ang yabanak. Wan, swerte matalaga. Nga malas mo mat, tasinaan kan. Ha? Di, apay ngay may ma? Mangibabain ka nga asawa. Eh, Siya asawa ka, ngam kasta tinararamid mo. Nagsakit tinaramid mo, Berto. Pananglipot tinaramid mo. Isa pasensyakan. Agsinadalangan. ay, saan ka di ame, ma? Bakit? Saan mo ako nga nawawang kay tinanak? Agawid ako ni ti lugar ti may nga nagta. Makamo ka mo tinamang ibiro kati bagay. No sa dinaw ti pagkipagnadam. Tano siya, desidido ako na mangisinakan ka. Sininaanak nga ro ti asawak, pinanawan na kat nakikabalayan iti may sa kadagiti anak mi. Namin ano nga inayayok ngam talaga natangken ti pangandang na. Isu nga ita may sa akon iti balay mi. Adon ti marikrik na kiti bagik kat sumalog matan ti pigsa. Nalaos ti panagbabawik kapo iti naramit ko iti kalabas. Aklunak nasulisugak kat nagpailuyo sa kitiriknak banagasaan amay parban. Alakastan tigayem mo Berto. Alagagayam di tanti nagpatinggaan, di tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. En your nose para ti script kaniti drama tigayam yo, Jenna Almoite. Isagsagot matlang kada kayo ti YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Thank you kanayon kada kayo amin. Niya po Diyos timang tarabay kan mang bindisyon iti tunggal maysa. Dirma ng biyanan, iti baruak awan aalistwak, nakarita ka mangibaga ang mga sawaak nga uray awan met panggada. Saan kumakayat ti ina ka mga sawaak tawan kat nga rod trabaho ngam impilit ko. Rugyak man nga rod ti agsalaysay. Anya, agkasar kayong kunayaw, glory, binignaw. Uwan ko matatang. Kaya't mintag simpa ka ni Glory, tata. Tapno makabukal kami mo't ni ti anak nga agbalin mo't nga apo kayo. Ay, kat adakada kayo na ita. Ang kasano na ita ngay. Agpada kayo mo't nga istambay. Awan trabaho yaw. Kasano ngay agbyag kayaw. Pangalan yaw, iti kanan yaw. Nalawan si talon da binigno, tatang. Ay, kastaya. Akit mayat nga ron tapno ada pangalaan niyaw iti kanin niyaw. Mulaan niyaw iti pagay, tapno ada apitin niyo alamutin niyaw. Uwan tatang, tinawin ang mulaan mi dahi dyan iti pagay. Akit makamu kayo nga ron no agkasar kayaw. Isunto mo't la akanayon ang ti panagkuyog yaw. Agkasar kayo nga ron pagsasaritaan tayo ang ti kasar yaw. Anya akasar mo ta sasawam. Anyat usaram nga agkasar ngay, kat awan mat parcha masagana. Ha? Katay lima ababoy yung ngay nanang. Ayawanang inlako kong. Kat maysa, apay ngay aday jay tinamnamaam apagkasar mo. Nagbanbanugak day jay. Kat no ultimo agpakan kat kasadut mo. Ay, sa apay imbaga kon iti ama ni Glory adumanon tayon tapag sasaritaan tayon ti kasarmay. Kundi karit ka amang ikasar, ngam awan mo't parcham. Ay awan abinigno, di mo pa'y mabalin ti mga sawa no kasta. Kasano ko ang mga sawa ka iti kasta ngay, di mo pa'y malaban, ultimo brief mo. Agbalbaliwak ton no mga sawa ak nanang. Oh, nga ta. Wala nang. Gumagitak to. Nang runa no danton putot ko. Apay, itulok ko nga rod mahit nga agbisin ti pamilyak. Saan mo ta? Di mo pa'y nga ron mabalin ti agkasar, tawan mo't busbusam.
Jay pala naglakwan nyo iti baboy yu Sukatak to. Pangalaam ko maitiisukat mo ngay. Tay maurnong to aparwad Anya, ay mabalin ay amot ti kasta. Apay, masiguradom aya adakkel to ti maurur aparwad. Dakkel na nang. Kat no nagbabak nang nagiti kakalugaran tayo. Patsik adakkel to ti ited da aparwad inton kasarmi kan glory. Kan nagitay to big time ti alan mi aninong kaninang mi. Alan nang. Usaran tayo tinaglakwan nyo. Tadyak kaya ti mabainan iti ama ni Glory. Ang mga no kunaan na nga glas-glas tugak. Ay, Ala nanang, di kayag sinayon. Uwan ko na yun, tadumanon tayon. mala, basta bayadam to Tanay, pagpuunak manunday jay nga ag-business. Uwan nanang. Nalpasan ti kasarta, Glory. Ayan tayo box anak ay kabilang ti parwan. Daytaman ni nakaparabaw di tan lamiseta. Umay ka, tabilangan tan ti kargana. Agsing-singir ngaminan ni nanang. Ha? Apay, adda utang mo kun kwa na? Adda, jay bayad ti naparti asagana. Anya, kunak man no kunam nga urnong mo tinaigatang kadagi jay. Kasta matimbagam kan ni tatang. Kun kunak lang day jay, tapno agbilib mo't ti amam kanyak Nga ore awan trabaho, at dalat tamot urnong ko. Anya? Di, awan nga rod pang rugyantan No pagbayad mo gayam iti utang mo ti parwad ta. Makaurnong tantumanan Kwartala day ta, Glory. Di ka agrik-reklamo tamadi. Umatap ti grasya no kasta. Kahit pag naidan nyo nga raw, itatanalpasan ti kasaryaw, Glory, binignaw. Agnaad kami kano iji balay da binigno, tatang. Uwan tatang, yawid ko ni Glory, taasawak mo tan. Di kay madanagan, takanayunan minto timang sarungkar kada kayo diti balay. Ala makaamo kayo nga raw. Sapay ko maharta mataginayon ti kinaragsakyaw. Di kay ko maagap-apa. Kan agagagat kayo. Agsalukag kayo. Agtinulong kayo tapno pumintas ti biyagyaw. Wen, tatang. No makaapit kamin to iti pagay nga apitan me, mangyag kamin to iti bagasyo. Ay kat pagyamanak Agam sa anak nga agdaw-dawat, anak ko. Ta kabalak pa'y matiyag trabaho. Adamot talaw na suksukayag. Di nakpakananagan. Adan asawa ang binigno. Aggagat kamutan. Agnakam kan. Agtrabaho ka. Tapno adda pang biyag mo iti pamilya. Tangiwat nyo man mo't. Mangag na kayo ni Glory. Iba'y nandakmat nga anak yo Nasaysaya at numaamuan na tipod no nga ugalim. Di ka agpamarang tamaduktalan ng tumula asadot ka. Huston ko nakmo't. Kat nagtrabaho kan Uray construction no iso. Sumurot ka kada insan mo. Nabayagan ngay ayabanda ka. Ngam di ka mo't mapmapan. Nakaurnong ka kuman iti kwartam. Wen ka di. Agtrabaho akto no agsikugan ni Glory. Anya, kaanon to pa ingay? Urayom pa'y lang agsikog sa kaagagawa. Rugyam kit diitan Nasakit nga ro ti sikat ko. Kung oray ti sakak nagsakit. Diyak pa'y makatrabaho ita, anang. Binigno, nasapa mo tarimor ni nanang. Napanan na, Mapanmanan agisorsor itilako na akan kanan naggagat gayam ni nanang. Ay wala. Awan makunak ka ni nanang. Talaga nagagat day chay. At iwan na pa yan ay di tatangag trabaho. Kastaya. Agkat naanya taramidam itangal daw ngay. Panagtatalon sa amutan. Apay, di mo pa siyaran di talon mo. Di ka agarado iti pagmulami ti pagay. Awan mo't nga ron. Nakasalda di talon me. Anya? Nakasalda? No kasta, saan na da kayo timang suksukay? Saan ata nakasaldakat nga ron? Nagkapangalaan ta nga ron iti ka ng tangay. Kunak man no libre bagasyo.
Saan? Gatgatangan me. Ninanang ti gumatgatang, ta isot ti alis to ngagtrabaho. Siya ngamin kat pasaraya ag sakit ti sikat ko. Kas ita, anay ko, anay, sumakit manan, anay ko. Apay na sakit. Diyak mo Diyak mat ngamin nagpatpa-check up. Diyak kaya't nagpa-check up na mga no, adda maduktalan da sakit ko. Adda ngagsakitak no kasta. Kan, tuyulok, agsakit manan, anay ko, anay ko. Siguro na marikriknak lagi tiya sakit ko. Sipod pa'y ubingak. Kan, di barokong ko, anay nagsakit. Agkakanamot na sakit kan Benigno. Apay ang ngay? Kabalak pa'y matkiti. Inanalaeng ti kasapulak, Lori. Nagtrabaho ako, kumaro ti sakit na. Agpa-check up kalangan. Saanan? Manjak mo na kumait. Amangan na damaduktalan da sakit ko kat umanay la pampanunutik tang. Amangan no may stress sakit, may daras ti papatay ka. At dahin sangpet ko amasida balasang ko. Pakiluto man laangan tani, nabanugak mo. O sige nanang, kaasi kay matano da kayo pa'y latagluto. Napanan ni Benigno balasang ko. Nakaturog nanang. Manan, ay day talamat maturog ti kukuenan. Nangasawan, ngam isulat ta ti aramid na. Ha? Ay sus, agsakit man ti ulunan. Itay pa lang agsaksakit, iso ngayon turog na nanang. Ay, kanayon mo takasta. Awan lakit agsakit ti ulo na. Sikit, saka, kanuan niya pa'y dita. Kunak nga ron nga agpa-check up ko matap na amunat tumaran na nga agas. Di na nga rod kayat. Idi pa'y lang nga ibagbagak nga agpaduktor. Ngam di na mo't kayat. Ungtanak no pilita. Ay, kasano nga ron na makatrabaho ngayon no kasta. Kababain mat kada kayo nanang. Da kayo kay din timang manggad para itikanan may. Ay na, nairwama kun balasang ko. Sigod mo't asyak timang manggad. Apay, di na kay tultulungan ni Benigno ayan nanang. Kasano ang matulungan na kat kanayon mo't nga agsakit ti kumkumpurmi kenkwana. Iso nga ikarkariga taklatan at ti aglako-lako. Tapno adda maigatang itibagas ken sidaan. Ay, sayang di talon niyo. Nakasalda mo gayam. Ha? Anya atalon, Glore? Di mo nalawat talon niyo. Ngam nakasalda ka no kung na ni Benigno. Ay na, anya atalon? Adda aya, awan talon may balasang ko. Anya? Nagsaya atin ngay no adda talon may. Awan, daytoy la nakaisaadan ti balay ti dagamay. Patpatsyo mo day di Benigno. Ay, day tangarod pa iti may sadyak kayat iti anak ko. Bulbulas tugi no daduma. Aniya? Apay ngayon kasta ka Benigno. Linaslas-tugan nakmat. Apay ang masapula lastugan nak kat asawa nak. Kunam nga danalawa talon nyo nga mawamagayam. Saan kong almanan tinalawa daga? Nga maditirik nak iti panagululbud mo. Ala, pasensya kan, Glory. Diyak ngamin kayat na maupay ka kanyak. Iso nga imbagak tikas dyan. Kasano di kag trabaho? Di ka sumapul iti panggadam? Kababain ka ni nanang. Isunti provider ta dito'y balay. No di kag trabaho siya klangan tagubra. Kanayon mo't nga ron ngagsakit ti ulok. Sikat, saka, bukot, barokong ko, kantyan ko. Kababay naman ti sumanardang iti pagtrap-trabahwak no sumurot ti sakit ko. Agsapulak nga ron iti panggadak. Tapno matulungak ni nanang. Anya ko trabaho nga. Awan master ka na trabaho dito'y lugar tayo. Iso nga umadayoak Mapanak iti pagtrab-trabahuan nagiti kakasinsin ko. 5 nga oras ti biyahe manipod dito'y. Anya, nagadayon nga. Ay saan? Agtalinad kalagan dito balay. Sana balay, tano umimbagak. Agtrabaho akong, promise. Gundawayak ko matagtrabaho tawang pe anak ta. Tano danton anak ta, jak makatrabahon. Siya akong tagtrabaho, bakit? Agpaimbagak labasit. Inanalaang ti kasapulak.
Pasensya kayon, Glory, Benigno. Saan kayo apapapanawan dito'y balay? Ngam na saysaya at siguro no lumasin kayon iti pagnaudan. Tapno amuyo ti adda awan kada kayo. Sapay kumata maawatan dak. No siya, maawatan kayo, nanang. Agyaman na, Glory, balasang ko. Sika nga'y Benigno. Maawatan nak, iti kayat ko ang mapasamak. Tapno agagawa ka ngagtrabaho. Tanay, bakit akon? Sumalog mo tipig sa ako, nanak ko. Kahit pag nadan mi nga rodan ngay. Agawid ta pala iji balay Ay manjak. Imbag kumaan awan ni tatang mo iji balayaw. No kayat yaw, dalusan nyo day daan akalapaw di taasideg. Mabalin pa'y apag naudan day jay, kurang laeng iti dalos. Nagbasit mo tin ngay. Kas kamla pimpiman ni Jayan Napintas day jay no madalusan. Alain nyo tay may sa apaglutuan tapno adda aramaten nyo. Ikan kayo mutan iti kaldero kas kada plato yaw. Ay, Ala, di ka nagreklamo, Benigno. May mayat no lumasintan. Tapno mapwersatang ang trabaho. Narigat mo tan, mang namnaman talatan iti matmatgadan ni nanang. Imbes nga iso titulungan ta, baliktad mo't. Isumot timang pakpakan kadatan. alangar ta. Makamoditan. Anya matikas tuyan, awan mambaga sa may saangan. Katin ka mangalay di balay da tatang mo Apay awan bingay mo, di talon niyaw. Nakaapit mo tan. Ay na, nabayagan na naalak ti bingay ko. Subsobra pa yan tinaalaalak. Tayjay mo tayan ti pagbagasan ta. Basta awan may saang, ijay ti papanak. Kat talaga kasta Anak na kangarod, di tulungan na ka. Awan mo't ngamin kwarta ni nanang ka. Na adu mo't tirikrik na anan. Sana na makatrabaho. Kasi nga ron ni nanang, imbes sa sika kumatimang tadi ti kwartana, nga mawam mamaytid mo tadi ka maagunay amang good. Nagadun ti utang ta, Benigno. Naiwarasan. Isa pang asim ka di, gagawa ka mo't. No sa anak lama si Kog, siya kumantag trabaho. Ngam umadani mo't ti pa nagpasngay ko. Anay ko, agsakit man ang tibarokong ko. Ay, kaya't ko ti mapan makikonstruksyon. Ta ay ayaban nak ninsan ko. Agam, di mo't may ikat ti sakit na. Senton mapudutan naklabasit sa makit ti ulok. King ka nga nagpa-check up Tapno iresitahan da kay ti agas mo. Tapno agimbag dagitan nga nanayam. Saanan? Gastos la dayta. Awan sakit ko. Inanalaang ti kasapulan ti bagik. Ay na, manon atawan nga gininanaka. Di ka pala nakainana. Madingarudlat ta. Agsanaang manon ti tiyan ko. Oh, nasakit na talaga. Alang arod, kay nakmanon dumawat iti bagas ni tatang. Kastala ka na yun ay. Puro dinawat kan inutang samot tan ti ipapaunag yawan akaw. Kapilitan atawam mo't pangalaan mi iti kwarta tatang. Jay asawam ngay. Apay awanan plano na ngagtrabaho. Nagadumang nga rod tanan na yun na. Ay awan daytan. Kasla imposible daytan. Agpampambarsamot lang ang jay asawam. Tadi nalakayat nagtrabaho. Ang mga awan pa'y busbusan niya no agpasngay ka. Talagang awan tawam mo urnong mi. Utang ti urnong mi tatang. Ay, madain ti kasta pasamak. Kalawa mo jay asawam. Ha? Jak kayat ti kasta sasaadam iti sidong na. Kimotong ka pa yan. Kita man takudil mo. Kasla na magmagaan. Madlaw nga awan na sustansya amay papaunig mo. Tatang? Kasaritak tuman. No saan pa'y lang agbale o pag sinaan kayaon. Itaak lang agsaaw Benigno. Agul uli makaklaeng. Ngam nabayagan ngagpalpali iwak. Awan samot planom ngagtrabahaw. Anay ko, anay.
nagsakit ti tiyan ko. Ay, agtala ka! Sakit-sakit nga. Namin, ano nga imbaga ni Gloria ngagpa-check up ka, ngam di mo mo't kayat. Iso nga mauk, agpampambar ka lang. Ha? Saan mo't atatang? Ang trabaho ka, ano saan? Tano di mo maitaddi ka sa pulan ti anak ka. Nasaysaya at lapag sinain kayaon. Ha? Ala ikaw ni Jibalay ti anak ka. Kat di mo tumakita ti putot mo nga ipas ngay na. Ay, saan atatang? Ala, tay karigata kong tagtrabaho no bigat. Mapanak maki-construction. Siguradwam lang, binignaw. Maamwak mo't lang. Nupod no nagtrabaho ka, awan no saan. Nalabas mo't ti kasya klase ti katugangan. Man nakibiyang. Di mo ko magurguraan ni tatang, tapag sayaatan tamutla ti ibagbagana. Amumot nga umadanin ti panagpasngay ko. Wen, amok. Kunamot lang siguro amang dagdagdag kada taon. Kat, papanam nga rod ngay. Eh, kaya nagtrabaho ah. Sumurtak ka na insan ko amapan maki-construction. Tap na awan may bagbaga di man nakibiyang nga amam. Si kamot gayam ti sarsaron wa kabalayan. Nay, abalayan, nagudong kamat. Wen man, tanay. Awan amin na jay balay. Kahit kumustan nga nagijay agasawa. Mayat mat, abalayan. Agsursurun amag na jay apuko ta. Aya, nagbit man. Okay. Agtrabaho pa ni Binignaw, abalayan. Wen, abalayan. Manipod kinasaritam. Nagtrabaho muteng. Nagbuteng siguro iti imbagam kenkwana. Nga ipanaw mo dagiti agina no saan latang agbalbalew. Pasensya ka na balayan, no nasaok idiken kwan at tikas jay. Ayos laeng dayjay, abalayan. Mayat kit di tanadagdag ang nagtrabaho. Tano siya, di nakdengdenggen. Kita ket manipod binagbagaam ket nagtrabahon. Nangrik na siguro. Sapay ko mangarod at agtultuloy ang ti panagtrabaho na tapno adakanin da sa nga pamilya, abalayan. Naimas mo ti prito abang usan. Guston ti may sagrata sindam, Glory. Ha? Sana gaputan na iluto amin di ginatang ko abangos. Ket lamutan mo't amin ang mangibati ka iti parabigat Surwam ti aginot na nagrigat tagtrabaho. Apay, ti kunam nalaka ti ag-construction. Kalubam man nga minan na ita, ta parabigat. In-display mo't nga min-aminan. Nagrigat ti sumapol iti kwarta. Iso ngayon inutan ti inapoy kan masida. Ne, adamay sangput mo tinapay, Binigno. Nanggatangam dito ngay. I-gesture Ne, at dagayam la ako da dita istora kastoy. Ay, mangantaman nga ro diti tinapay. Nay, may salang ti kanam, ta parabigat ti daduma. Sana gaputan naka-display dita kat unlimited mutan ti pandangan mo. Wan, may salaang ti kanag. Ramanaklaang Binigno. Unay kamutan, Glory. Nagbuslon kang agsabon. Kita man talablabaam, nakalablabutab. Ni, eksakto laang matlakay. Eksakto nga. Nagano ti sabsabon mo. Apay, si kaya ti agrigrigat ngagtrabaho. Si ka ti maininitan ngagkiw-kiwar iti simintaw ka nagbumbunag iti bataw. Ala, di ka kadinagungat. Ala ta inutak to numaminsan. Kasi di sabon na paginaw. Naibusmanan. Nagbuslon ka. Ibuk-buk-buk mon samot nga min-amin. Surumot aginot Kanjay mantika, nakita. Kagkagudwa matan. Nagbuslon kamatan ngagmantika. Ala, bayam, tainton sumaruno, jak to agpriton. Sa bawak to amin aluto kasi daanan. Kasla di bagas, basit manan. Pungga kamot nga minapungga no mangan ka. Mabisina ang mga road, tamong mga gatgatas ti anak ta kanya. Di mo irason ti anak ta. Sigod kat di nga adu ti kanam Manipod nagdenata,
Nadlaw ka nga daraw, rawot mo. Sige, mapana ka. Kita ang basit, ha? Aginot ka, ta sana si ka ti marigrigatan ngagtrabaho. Papanam ako nam Glory. Inakagtrabaho jayan da insan ko nanang. Mayat ka no ti sweldo ijay kat. Kan ada libre pag naadan mi. Kat, kasanon ti apo ko. Ibatik pa'y lakada kayo Nitatang ko matipang ibatsak ngam di na masango. Mala siya kung ti mangaw awir iti apo ko. Kat nagpakada ka kinibinignaw. Uwe nanang, pinalubusan nakmat. Kaya't nang agtrabaho tapno makatulong kano. Aya, kat alang arud agan anad ka iti lugar apapanam balasang ko. Tatang, amuyo ka din sino akasinsin ni Glory ti simurutan na nagtrabahuan? Wala. Niin siyang akanakak. Apay aya. Jak mo't makuntakan, tatang. Jak na guston tinaudi at text na kanya. Text na nga. Alipatag kanon. Kat sumapulak kanon iti sabaling asawag. Apay kanungay. Jak nga rutam mo, tatang. Awan mo't amok ang nagbasulakin ko na. Kasla kaguranak. Day. Apay nga tagay. Ha? Oh, agyamanak. Si Mangput kan Glory. Oh, Ay, di nakarakupan. Tamadurmanak kan binigno. ha? Nay? Apay nga niya kastamot ng tibagbagam, Glory. Umay ko alaan tanak ko tagsinatan. Nay? Apay, adan nang iso katam kanyak. Makamuka na niya't panunutam. Basta agsinatan, period. Awanin na lang. Pinanawan na ko na itaginak. Si kangamin mo't apay ngame na pinalubusam iding ay madayaw. Anya nga Awan amo ka nagbasulak na nang. Apay nga yakas jay. Di mo sawon ti kasta. Taado tinadlaw ko amadi at ratom kan ko anay day. Pagsasawam iti agkakasakit. Pudnaw asaan mo akabkabilan. Ngam agkakasakit dagiti bagbagam kan ko na. Oray adda tao ngagdengdengeg pabainam. Pagsasawam. Kanayon mo nga isider ti panagtrab-trabahom. Iparupam launay kan ko na idi apapakpakan laeng. Ha? So ano timam nayan ni Glory kan ka, kat sininaan na kan, jak mababalaw. Ngamin maawatak tirik na di asawam. Jak kaya't asinaanak ti asawak na nang. Ay kat ay aywam bareng maayayong pay anak ko. Pinadas ko ngay ayaw ni Glory ngam talaga adi nakun kaya. Aging ka nag-abroad kat nadamag ko lang nga adda kanon sa bala kadandan na ijay. Kunak nga agdarumak ngam binaybay akon, tadamot basol ko na api-apimanaw ti asawak kanya. Agbabawi ak ngam naladawan ti amin. Ngam no pa'y kasta, idawdawat ko latay ti Diyos na marswa, asapay la kumata maurnos minto matlaang ti amin kada kami. Alakastan, tugayim mo, benigno. Alagagayam ditan tinagpatingkaan day tapakasaritan ti may sakabsat diti drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring Eli Palacio. Enyornos pare ti script kaniti drama ti gayamyo Jenna Almoite. Isagsagot matlang kada kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you manen kada kayo amin. God bless iti tunggal maysa. Dirma ng biyanang, nabayag anabalo ak, ngam kalpasan ti dua dekada apan nakabalok, nakiboy prena kiti padak medla senior citizen, kan padak medlang agpenpensyon. Ngam sana kayat ti lalaking anak ko ti panakirelasyon ko, tangamin mabuta nga mayadayo kanyak, tangamin awan trabaho na, iso nakadependar latan kanyak nga inana. Katap no nalawag ti amin, rugyak ti agsalaysa. Papanan nyo manan nanang. Nakasukat kay manan. Mapanak man ijay ili,
At damapan ko gatangan, anak ko. At da mapan nyo gatangan, wano mapan kay manan magsinara kiti boyfriend nyo. Ha? Ne, saan mo talando? Nay, mamin ano ngay baga kasi naan yung nadyalakay. Masurunak na nang. Hindi yung dagdagan ti pungtot ko. Tamang ano niya ti maramid ko. Kunakmat asinaan yung dadyay. Kat sininaak mo anak ko. Awan kamiin. Sigurado nyo lang. Bakbakitan kayon. Sana na masapo lang maki-boyfriend kayo. Ta makapadurmo na kitaan. Feeling ubing kay tumat namin. Dandani kayon tumangan di tibarsa nga. Ngamday ta pala agpapaaram. Kaya aramidin niyaw. Sa anak mo't nga agpapaaram anak ko. Siyak mo't ti ar-armunda. Armunda nga. Tistingan na kailang mamati kayo mo't adagosan. Ado, ti manang gundaway alalaki itan nanang. Ti pensyon nyo, ti almananda. Isa pasablugang na kayo. Kahit, anyang oras ti sangpot nyo. Di kaya agpakarabi, ha? Wen, mabiitak laeng anak ko. Papanan nyo, tatang. Apa nakapumada kayo manan? Inak man agpapukays, anak ka. Sakay larumwar itatamaluman. Naimbag na dapat nakalukat na barbershop iti kasto nga oras. Ada, maladaw ang agrik-rikap tay sukik papanak. Ang mga nadaman laok na bulakbul day tana. Ang mga sarakan nyo manan jay bakit ano biyayaw? Ay, saan kumanatangkan ti ulo yung tatang? Saan mo? Nabayagan na nagsina kami kanipasita. Di kaya gar-araman, talakay kayon. Baybayan nyo ka din na taas asawa. Jak tupay ko na. Da kayon tulaki din. Sige. Mapanakon ta sambutak di barbershop. Ato iti danom mo pasita, honey. Ay na. Una yan day tangawag mo kanyak guto. Kasla nagkorni adeng gentahani. Kastamot at talaga ti inawag dagiti agayan ayat. Honey, wano saan, sweetie, wano saan, baby. Unang bakit kan lakaitan. Saan may bagay day tang nga inawag ta. Kababain no at damakangag. Ay, awan bibiyang tasino man pasita. Basta siya, honey, ti kayat ko ayawagan ka. Wano saan, baby loves no isaw. Madi, silang adenggan gudo. Kababain. Basta baby loves, ti kayat ko ayawagan ka. Mangantan baby loves, tamapantapay agpasyar no madamdama. Sa anak ang makapagbayag gudo. Tani, urayon nak di anak ko. Ung tanak day jay no maladawak nga agawid. Naurasan ti iruruar ko. Ay, una yan. Nagpadaan na lakit din iti anak ko. Uray nga rodyay anak ko. Text. Damdamagan na no ayan ko. Iso nga in-off ko ti cellphone ko. Alang nga ron, lepasan tanti mangan taagawidan. Ay, sana. Agpasyar tapay mo't Sulitan ti panagkuyog tamanan. Kakaiso na akapimpensyon ta. Enjoyin tamot aragit pensyon ta. Agpasyar tapay. No mapanlog ta, intan tumanen mangan, wano agmerienda. Alang nga ron, sikati makaambo ko to. Makaambo di tan noong tanak manin di anak ko. Itulnog kanto nga agawin. Ay saan Ad-adda nga agungot di anak ko. Ti amuna ngamin kat nagsinatan. Di ka mandalagan, nasa anak adumano na di balayaw. Agpatingga aktulaang iji kalsada. Anyat masida nanang? Prito kan inlambong nga itlog anak ko. Jak nakitsenday di kalmanta na malmana. Di kay pa nagpensyon na ya. Nagpensyon akon ngamjak na sango ti nakitsenda. Nan, sa siyak timapan gumatang iti masida. Awan sapay bagas tayon. Awan nga rod anak ko. Alang nga rod no magagat ka amapan ijay ili si kan timapan. Mangtad kayo mo ay iti pangkrudok iti tricycle.
Kanayunan nyo ti itadyo a kwarta, tagpapukis akman. Wen, mala, mabiit lang arod anak ko. Mangtad kay man iti kwartayo, tatang. Tanay, awan balunan dya po ko yo. Napan nag-iskwilan aya. Saan pa'y mangmangan pa'y lang. Mapan ko'y tulod no madamdama. Adto iti sangaribaw. Ni, apay di pa'y naalat ay pensyon nyo aya. Naala ko nga mada naggastusak. Anyat naggastusan nyo nga ikaw ang makita ka ginatang yo. Wano, adda babaya paggasgastusan nyo. Awan, napanak lang nagpaspas sarmot Nag-shopping basit, nagpa-facial kas ka na nagpamasahe. Tila paggasgastusan nyo. Nayunan nyo dahito yata adda pa'y bayada kiji pagadalan ti apo ko yo. Adto tili magasot, umdas na itan. Apay, sana nang tadyay amat ti anak mo aya, iti suporta ti anak na. Ay na, di yun namaan day jay. Nabayagan asaan na nagpapawit. Awan ka no trabaho nan. Uray pilitag no talagang awan. Ay na, kan anak ka no di asawa na. Ay, natangken nga men ti ulom iday. Amom nga da asawa na nga nakirelasyon ka pa ilaan. Ay na, napalabasan day ta. Nalpasan da kita tatang. Diyo ka din ipalagip. Ibagbagak laeng. Kanya nga ron ngay. Talaga siguro akas tigasat ko Aginggat ka anong at nga ilimlimod ta ti relasyon ta gudo. Wan nga rod Ang amno ar-arigan, sana rumpeng nga ilimod ta. Tagpadatamot anawaya. Wen ngam dagiti nga rod anak ta ti pampanunutek. Di da kayat ti relasyon ta. Masurunak meten ang naduma. Isunak at ti masursurutan. Saan tamutan nga ubeng? Apay nga ya, paritan data nga ginayat. Paritan data nga agragsak. Gudo. Agkasartakid din Anya, ay saan ang mabalin? Agungot dagiti anak ta. Oray agunget da, awan mo't mabalinan da. Apay, isuda ayat aggastos no bilang laang. Saan ba? Gudo. No siyak, ready ako amangi kasarkan ka. Awan ti asino man na makalapad iti dayta. Ilaban ko ti panagayat ko ken kapasita, my love. Kat, anya nga rod ti aramiden ta. Kasaritam ti anak mo, takasaritak mo ti anak kaw. Ibagam ti panagsimpatan. Agkasartakid din tapno makapagdinatan iti maymay sa abalay. Ay, ala, padasat nga ibaga. Ngam no agungot ngay. Bayam nga agungay. Saan nga'y surat ti masursuraw? No di da kaya ti plano ta, saan lang? Basta aramidin ta ti amuta pagsayaatan ta adwa pasita. Anya, mga sawa kayo kunayo tatang. Laklakayan kayon. Ubingak pay, napigsak pay. Ay na, saan ang ta sa asawa? Jak tupay makiasawa, da kayon tulaki din. Apay ay alapdan nak ang mga sawa. Kat saan mo't asi katyagastos si Kagreta. Lakay kayon, tatang. Amo ka ti pensyon nyo laang talmananda kada kayo. Apay asino kumayat asawahan nyo? Ninanam pasita Na, kunak man nung nagsina kayon. Saan? Kung kunak lang dahi jay tapno sardingan nakasersermunan. Ay ayatak ni pasita. Kayat kau ngay kalaysa. Ay saanan? Bakit kan lakay kayo? Nagkasar kay pailaan. Sigurado akatawaan da kayo dagiti tattao. Ore katawaan na kami Saan may na problema na ita? Basta tulagan tayo ti kasarmay. Saan man na natangkan ti ulo yo, tatang? Kasanon nga no kumapsot kayon? Asino kumati mga sikaso kada kayo? Siyak malaan. Ni pasita ni mga sikaso kanyak. Asikaswanak ta asikaswak may. Saan nanday ta kasar-kasar? Gastos lang day ta. Kanlakay kayon. Aginanakay ki di dito balay. Di ka nga minruar-arwar Basta mga sawaak. Apay ay halap na nakrita. Saan nagaputala kaya kaon kat awanan karbengak nga gayat manang? Ha? Nukunak nga ikalaysak ni pasita. Aramidag.
No di nagsuportaran, saan lang? Agkasar kami, adakda kami. No magkiasawa kayon, kat kasaron ti pensyon nyo. Di awanan. At danton kabingay yaw, nanang. At damot pensyon ni tatam aguto anak ko. Kundi napakibibiyangan day iti pensyon ko. Isunto pa iti mangmangtad iti kwarta kanyak. Italang dayta. Ngam no bumayag, sigurado apakibiyangan nanton ti kwartayaw. Saan akasta ni Gudo? Nasimpot day jay anak ko. Bakit ang kayo ngaminon ngam dayta kat as-asawa ti bagbagayon? Na kayo man lang tinaputa ka bakit akasta? Imbes at isalon at yun lang tintunaran nyo. Saan? Ta lalaki mo't kadda iti panunot yun. Kaya't kumot nga road, tiyadakad kadwa na bayat ti panagkapsut ko, anak ko. Kat siyak nga yakad kadwayo. Kasanaw no mga sawa kan taon. Sa anak ang mga asawa, tawan iti panunot ko reta. Jak pagan ano ti mga lay ti pakanek asaan ko mo takapkapin ano? Lando, Awan ti mapasamak akasar. Agguluak no ipilit yun reta nanang. anya. Si Kaman ti makisarita ijay kabsat mo, Nelia anak ko. Apay kano aya adi na kayat amaki asawa kayo manen nanang. Amangan ka no kwartaan nakla ang ti agbalin nga asawak. Imbagak akasapulak laeng ti kadkadwa. Ngem isu kanungay akad kadwak. Kat kunak mo't kasanon no mga asawa. Kunana mo't asaan ka no ang mga asawa. Kasano kuma ang mga asawa dayjay kat sadot met. Mabutang iti responsibilidad dayjay nanang. Isu adi na kayat ti mga asawa. Di mo't ngamin agtrabaho. Talaga asaan nga agtrabaho dayjay. Taadda kayo anam-namaan na amang ted iti kwarta na nanang. Ha? Ruaman nyo mga men. No dumawat kada kayo, ikanyo met adagos. Kat agungat mo nga rod no jak ikan. Pagsasawan na kitag kakasakit. Saan anasaya at tikas jengar aramiden na. Saan yun apagrebengan timang biyagkan kwa na tadakulan. Da kayo kit di kumaati ikan na iti kwarta. Nagdakulan abagi saan ngagtrabaho. Anak ko, Alakit di, no kayat yu pa'y timaki asawa, aramiden nyo. Nasingput mo't ni tatagudo. Kin agpada kayo nga agpenpensyon, iso nga awan problema dita. kasanon nga iti kabsat mo. Siyak ti makaamukan kwa na. Ungtak no lapdan na kayo iti kayat yung aramiden, nanang. Awan karbangam amang lapagkin ni nanang iti kayat ng aramiden, landong. Apay kasta ka? Noan niya ti amom apagragsakan ti inata, suportaram, saan akasta nga ung tamkit din. Amom abakutin ni nanang, ng pagsasawam iti saan anasayaan. Manang, Apay adi mo kayat amaki asawa, kat kayat na nga rudmat ti adda katakunay-nay na. Apay, mabutang ka nga ipanawan di pakiasawaan na dito'y balay, kat awan taon ti pagdawatam iti kwarta. ha? Saan ba ta? Saan mat anga? Naglawag mo aramidom. Nakadepender ka ngamin akanayon kin ni nanang. Nagdaklan ka akarne, ngam di kag trabaho. Di ka lamas yan ijay inata. Apay, sika, kayat mo aya makiasawa pa lang ni nanang kat bakutan. Kayat ko nukas na ti kayat na. Suportarak iti anyaman nga aramidin na. Basta pagsayaatan na lakit de. Awan dakas na no kayat namanun ti makiasawa. Apay, dagiti laubing ayat ya dakarbangan na ang mga asawa. Pati mat dagiti babakit kan lalakay at damot karbangan da, tao damot. Ha? Ang trabaho ka kid agagawa ka, tapno saan ka amang namnamalatan, iti-itid ni nanang akwartakan ka. Talaga ka diyan di dakdanggan tatang. Kaya't yulat na ti mga asawa. Wain, anak ko. Nakasapulak ni nanam apasita iti biyag ko. Ay, natangka na talaga ti ulo yung alaklakayan. Uray anyat sasawam. Basta mga sawaak no kunak, mga sawaak. Uray ko mano tayo kaubingan na tasawaan nyo. Tapno da mga sikaso kada kayo. Diyay mo't pada yun na senior citizen tinapili yun. Maday ti ubeng, tamangan no isukat nak. May mayat ni pasita. Ta sigurado adinak to isukat dayay.
Makamu kayo. Ay, awan mabalin ko no talaga kasta ti kayat yo. Kahit pag nadan nyo nga ron ngay. Ay, di kay pumanaw dito balay tatang. Awan kadwami iti apu ko yo ditoy. Kat no manugot kalakit day ayawid ko ni Pasita dito'y balay, di dito'y kamay nga agnaad. Ay, ngala, wala na. Dito yun ti pag naadan nyo. Basta di kay pumanaw dito balay. Nalpasan ti kasarmikin ni tatam agudo anak ko. Iso asumuro takon kan kwa na balayda. Ni, apay nga pumanaw kayo. Dito'y balay ti pagnaadan nyo Ibagayo ka ni tatagudo ta umay agnaad dito'y. Ijay kanumot balayda ti pagnaadan me. Kan talaga akas ta ti rumbeng, talalaki ni Gudo. Siyak ti awid na ta babae ak. Iso nga agawid ako ni ijay balayda. Anya? Sumuro takmot nga rod ka na kayo, nanang. Diyak kaya tiyak bati dito, mabuti nga. Awan kadwak. Iso nga umayak mo, makipagnainak mo tan iti balay ti asawa yaw. Pasensya kan kadwak ti anak ko nga agnaed dito'y balay Gudo. Awan problema dita, Pasita. Basta agkatunusan na lakit di ti anak kaw. Kaya sana balay, ta adapay mo't bakanti asilay. Agyaman nak nga rod Gudo. Saan mo't ngamin ang maisiin na ti anak ko kanya? Wen, maawatan day ta. Ta nabayag kat nga ro na nagkadkadwa kayo. Kan iso ti buridak nga anak mo. Aggunay ka mama dito'y balay si Kalando. Di kag senyorito dito'y. Makikabbalay ka lang ang kasta ka. Ni, tanagam mati pa nagsasaum Tadamot share me iti inak dito'y. Apay, ti kunam, papakpakan kami lang dito'y. Agpinpensyon mo ti inak tap ng mom. Wan, nga magtrabaho ka mata. Da kami latan ka ni nanang mo taglutluto. Agin inaw ka nagdaldalos. Ngamsi ka, day talagid, idda ka nagsilsilpon tararamidam. Ikat trabaho ti babae na kita. Apay ngay patrabahom kanyak. No apay mga minasimursurot kay ti inama. Tanyat kayat mo. Bukudan nyo ti kwarta ti inak. Ay, sana mabalin. Da kayo kat ti paggastusan nan. Ay, excuse me, adama pensyon tamak. Saan may pagtatakkunan ti pensyon ni nanang mo? Gusto na itan. Aga pa kayo manan. Day tatao ti dimtang ariribok di ti balay. Papanawan nyo day tatatang. Si Kati pumanaw tadda anak mo. Rumbeng alumasin ka ni ti pagnadam. Apay, ayan nga min ti ama ti anak mo. Taiso kumati ka balay mo. Ay, awan bibiyang mo. Manakibiyang kapay gayam alalaki. Gusto na itan ko nakmay. Anya kay ka day. Ala, umadayo ka dito yan, Greta. Agsin na kayo, tapno saan kayo nga agapa? Agawid kan sapay la ijay balay anak ko. Tani, saan kayo met nga agkadot-dotan kin ni Greta? Apaya papanawin dak. No kaya't yo, dua tayo nga agawid. Ay saan ang mabali na anak ko? Taadda ka nga rod asawa kong. Iba kayo ka ni tatagudo, tayo di balay ti pagnadan tayo. Di na mapanawan ti anak kan apo ko na. Tababae da. Awan kadwada ditoy. Kat, iso dalatan ti masursurat. Madiya ti kasta. Ay, saan kay mga rod nga agkaalaan kin ni Greta? Makibagay ka nga rod anak ko. Siyakat ti makibagayan. Asino da kumapakibagayak? Ti kayat nantumat kat aginaw ka nagluto kat trabaho na ababay da ita. Amuyo mo't nanang, saan na ka na iruwam iti kakasta trabaho? Anya ti aramidin tagudo. Makipinatangkan mo't jay anak ko. Di na kayat ti pumanaw. Ala, di mo pilitin no talaga di na kayat. Masikuranak nga rod no kas jay nga agapad akin ni Greta. Kanayon ti panagsinungbat da. Tangay saan amabagaan lagi ti anak ta? Data tagsakripisyo Pasita. Ha? Anyat aramidin tangay. Data ti pumanaw. Libasan tayo da. Makamuda mo iti magbagi da.
Tapno tumakder da iti bukod da asaka. Umayak man manang. Ne, si kamat gayam lando. Ay sombra ka ah. Ayaman ak manang. Umayak ko bumulod iti kwartam. Awan isa angkon. Anya? Gimot ngamin nagaw-awid ang dananang. Awanan, saanin nga agawid dananang. Tanapintasan ti business da iti lugar nga ayanda. Un nga ron. Kastamlata na kanayon, di kag trabahon. Pasiglat nga utangan ti pangalaam iti kanam. Manang, Awan na, suruam ati ag trabaho adin ko. No kastamlata na kanayon, awan na saya at pagbanagam. manang. Kita ama. Nay, adun ti utang mo kanya. Ngamjak pulos ag singsinger. Taam mo nga awan pagbayad mo. Iso apasensya kan no awan maitid ko kan ka. Agbayad ka pa yung umunaang sa kantumanan pa utangan. Manang, Saan apa nagimot? Ngamjak kayat amang namna makalatan iti mait-itid kan ka. Agagawa ka tapno adda paggatang mo iti kanam. Kumusta ka nun di anak mo, Gudo? nag-apply ka daw para abroad. Kat ti anak na ngay, asino ti mangkadwan o agabrudan. Alaan ta bakit? Siyak mo't lati mabalain apang ibatyan na iti apukaw. Katun naimbag man ta nakapanunot mo't laeng di anak mo. Wala taagbisin ti anak na ano saan ngagtrabaho. Talaga nga impeteng ka wajak ikan iti kwarta. Tapno agporsigay ngagtrabaho. Uray siya. Kastamot laeng ti naramid ko. Mamin ano adumawat iti kwarta ti anak ko. Ngamjak pulos inikan. Kahit kumusta mo tayo nilan daw. Kuy-kuyugan ka no ti bayaw na nga asawa ni Nelia nga anak ko. Mapandaag karkarpintero. Ay kat mayat nga rod Naimbag lakit din ta napanunot ta ti pimanaw. Tano saan? Nakadependar pa ila kumadagiti anak ta kadata nga aging gaita. Wen bakit? Kat maragsa ka na para ka nagiti anak ta. No daduma damat labasol mi iti asawak no ape ang nagbalinda sa dot, tangamin pinanuynuyan mi ida iti kalabas. Iso nakadependar dalatan kada kami. Ngamita adan bukod da trabaho, ket nangasawa matan ti anak ko ket adan bukod na a pamilya. Alakastan, tuyagayem mo, pasita. Ala kagayam di tanti nagpatinggaan na itapakasaritaan. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring. Eli Palacio. Inyornos para ti script kaniti drama ti gayam yo, Jenna Almoite. Isagsagot mat lang kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you kada kayo amin. God bless. Iti tunggal maysa. Manipod man kani Kabs at Guring sa napod no anagan tintay drama, ket kastiti ko nana. Dear manang biyanang, talo ababa iti anak mi kan nila kay ko. Handa natalgad at trabaho ti nauna nga anak mi. Ket gaputag susweldo iso ti obliga kamang tulong dagiti agad adal pay akakapsat na. Rogyak man nga rud ti agsalaysay. Adto ti gatang yu iti bagas yun nanang. Ay na, agyaman naklaon ay dali anak ko. Day takot ti kay-kayat ko kun ka. Nalaka ka kasarsarita. Ket kumusta nga iti panagadal ni Miling? Okay lang, mat. Dandan ni aktor puson. Nangangato dagiti grado na sika. Ay mayat nga rod ano kasta. Tapno saan nasayang ti kwarta abus-bus-busen na. Ay katun di ka madanagan tanalaing ni ading mo. Iso arumbang la pagadalam. Ket kastamat na talaga tararamidak nanang. Palagip-laeng Ay, nay, di ka pa'y makias-asawa Aging gaasan na makaturpos di kapsat mo anak ko. Ay, anya pa'y ngay. Wanan Awam mabalin ko tatimot kayat yu ti masursurot. Anya nga iti plano. Kaano nga kalay sa ta? Ay,
aguray pa Ignacio. Aginggat ka ano nga agurayak ngay. Adamat nun ornong ko para iti kalay sa nga arapaapta. No agtorpos ni Miling iti kolehiyo, mabalintan ti agkasar. Kasta nga ti saritaan may kaninanang. Sana bali, makatawin laangan ti urayan, agturpusan ti kabsat ko. Ay, ala. Awan maaramidak no kasta ti kunam. Kapilitan ng agurayak Ay, agyaman nak tamaawatan nak, Ignacio. At turpusan ni Miling intun umayabulan anak kao. Ay, wen nga rod, ay na, kamaudyanan na tatang. Anyat plano yu kun ni Ignacio nga ay. Agkasar kayo kadain, kalpasan ti graduation jay aday. Kasta titulagan mi kaninanang, tatang. Nasayat nga raw no kasta tapno makapagsimpa kayawn. Wen nabayag mo't pima na nagururay di tao. Wen nga raw. Agasam nga na sakripisyo na para kin ka anak ka. Mariknak nga rod anapod no ni Ignacio kanyak, tatang. Awanan makunak itinubyom. Talaga amay kari ni Ignacio para kin ka. Kaya't kulauna ay para kin ka anak ka. Maragsakan nakparakan kamiling anak ka. Nilaangan Jimmy na ti saan pa'y nagturpos. Ay, wen, asino gayam timang padal ka ni Jimmy na nanang. Da kayo akin manang mo adalay. Awan pa'y matrabahok nanang. Agboard agsamak pa'y Awan parikot dita. Noon pa'y trabaho. At damo ni manang yu dali. Saan abalay, tadda na talgad at trabaho na. Dayjay laang no kunadang agkasardan ka ni Manong Ignacio. Ay makauray day ta kasar-kasar. Ano sa ni Ignacio ti aguray Iso ka timang dadaal iti arapaap kon para kada kayong anak ka. Saan na mabalay? Nang agkasar kami iti nobyo. Nagkuna mabalin yun ti agkasar. Da kami tinagdesisyon nga agkasar kamin. Ay saan na mabalay? Ni, apay ngay, nagturpos mo't ni Miling. Una, ngam saan pa'y mo't nagturpos ni Jimina. Ha? Sika, tinamnamaak amang paadal kan kwa na. Iso apang nga si tadi ka pa'y makias asawa. Apay no ni Miling mo't timang paadal ka ni Jimina, nanang. Awan pa'y nga rod trabaho na. Kita masaan pa'y nag-board exam. Nanang. Sana balay, taubing ka pa'y. Makauray day takasar. Imayak, takayat ko ti makisarita iti personal ka na kayo na. May papanitian niya ti umay mo ibaga. May papaniti plano mi kundali apan nagkasar na. Dagulit ka matan niya. Panubusan da kami kuman kanidali nga agkasar na. Apay, saan nga imbaga ni dalikan ka timbaga kan kwa na? Mabalin na tamat at tulungan na dagiti kakabsat na kalpasan ti kalay sami. Ay di kagapura. Manula ang matitawin nyo. Kan maysa, no agkasar kayo kandali, gastos tumananday ta. Nana, No imbagak nga aguray pay. Tulungan na pay dagiti kakabsan na. Di yu ipapili ti kay kayat yaw. kasalungay dali. Saan mo't akayat ni nanang mo nga kasarta? Makapasuron mo ni nanang. Ibabawi naman ang tisaritaan mi. Anya ngay nga ron. Pagadalim latan ani Jimina. Agurayak manan iti mano atawin. Okay lang kadikan ka. Wanan ninanang mumutan tinang ibaga. No kontraek. Amang ano kunaan na anaalas ti ugaling. Amang ano guraan nak. Narigatan. Ay, nala. Bayam. Tano agturpos ni Jimina. Agkasartan ton. Madanagan lang dali. Kasanon na makaturpos ni Jimina. Kat saan lata akayat ni nanang mo nga kasarta? Uray kontraan na ta. Uray babawi naman ang tisaritaan mi. Sigurado ka matuloy ang ti kasarta. Namin anumot ta na naitantanday ta kalay sa. Sigurado ka Wan, Ignacio. Tulagan is tulagan. Di oray guraan na kun ni nanang no bilang lapdan naktumanan.
Umadanin ti panagturpos ni Jimina nga anak ta, bakit? Wan nga raw, naimbaglakit din ta nagagat damot piman nga giskwela. Kanaimbag ko nam ata danidali amang tultulong kadagitad di na. Ay na, pagrebangan na dayta, tay sukat nga raw tinaon na. Tanay, nakurapay tamo ngamin. At damot ngamin sadsadot mo. Ada sadsadot nga. Amumait nga awan dagaso kaya isa ang makitang tangdanak laang. Makapasakit kamot nga agsasaaw. Uray nakurapay tayo, no alisto ka mga agbirok iti kwarta. Bumaknang tayo. Ay, jak amukin ka. Nakias asawa ka pa ilang arod kanyak. No kastamot lang ti kanayon nga ibagam. Jay baknang kumangamen ti nakiasawa amiday. Day tanto mga min kinagwapom tinakaulawak idikon ka. Iso ajak pinili jay baknang anagaram kanyak iday. May mayat gayam at talaga no bulsa ti pilyon ang makiasawa saan arupa. Kamaudyanan na, nakaturpuso ni Jimina, nanang. Wan, ngam di mo pa'y mabalin ti makiasawa dali. Ha? Ay, sana ya tulagan tayo kat mabalin kunti makiasawan nagturpos ni Jimina. Baybay ang payladay ta atulagan tani. Kita man ti balay apag nanaudan tayo. Ha? Apay, di ka maasyan kada kami kantatang mau. Awan makukwarta me. Awan pagpatarimaan mi dito'y balay tayo. Da Jimina kan miling matan ati makamo amang patarimaan iti balay tayo. Naginggat ka ano nga rod nga guray kami. Amangan numatay kami kat saan pa'y anay patarimaan ti balay. Katurturpos pa'y lang amin ni Jimina. Kini miling at da kanuyor urnungan na. Diyak amu ano anya tigatangan na. Naimbagkan ka tawan tiyor urnungam kinsaan ka naimot. Iso apang nga asim, di ka pa'y lamaki asawa anak ko. Apay mo't akasta bakit? Noon niya tinagtulagan niyo ko ni Dalay. Di mo kumamot ibabawi Di mo makita to'y balay aya, Oscar. Marmarga ayon. Saan mo na responsibilidad ni Dali ti mangipatarimaan iti balay tayo Uray ata nasingpot kung saan anaimo. Dakkel tinaitulong ni Dali kadata. Isa panawon mo tapno aramidan na dagiti bana gamang paragsakken kwa na. Dagiti plano na para iti biyag na. Nalaman nga raw, gumatang kay ti materyales tapno matarimaanen ti balay tayo. Pangalaak ko may ti kwartak ngay. Amumad asimuro ti rayumak. Sa anak apurdiya ti manungaal daw. Sumanao ka. Awan mo nga rod may tultulong mo. Mabalin pa'y Marta pag nainan ti balay tayaw. Apay ngamin nga ipilit mo nga ipatarimaan kat mabalin pa'y Marta. Ay basta, kaya't kumot kuma at ay presentable apag naudan tapno mayat matibuyan na. Naliday ka Marta anak ko. Makapaliday tumot ni nanang tatang. Nusyak nga amam. Okay laeng nagkasar kayon kan Ignacio. Suportaran kayaw itanyaman na plano yaw. Mano atawin matpiman na nagururay ni Ignacio. Ay, wan nga rod Mapmapanan titawan. Sana mabalin at pamilya tayo latan ti eper priority time. Amaok nga da plano yu tinobyaw. Kat saan ko alaplan na ita anak. Agkasar kayo kidain. Ang mga nuguraan nak ni nanang. Bay agumora. Sana mabalin natin kayat natin masursuraw. Aglablabos mo tan no daduma. Demanding launay na yung inayaw. Ala, tulagan tayo ti kasaryaw. Di tayo ibagbaga ka ni nanang yaw. Siyak, ti makamaw anak ka. Nakita yu ka din dayto, nanang. Anya dayta? Invitation card para iti umadanin akalay sa dama ng Dali kan Manong Ignacio. Anya? Makiasawa ni Manang mo? Di yung amo, nanang. Diyak amo ti may papan iti dayta Talaga amot na diya kabsat mo Natangken ti ulo na.
Kunak matasan pa'y ang makiasawa. Kanapa'y adidem pakada kanyak. Nagalas ti aramid da. Nagkuna ang makikalay sa nidalay. Apay, tinulag yaw ti kasardadak da kayo. Didak inramraman na. Desisyon da dayta nga gayan ayat. Awan karbe nga mamanglapod iti kayat dang aramidain. Sika ayat agastos. Saan may... Saan nga rod amapalin? Tasaan pa'y ang naipatarimaan to'y balay. Apay, di ka makauawat. Ay, Oscar, napangaasiman ko rin. Di kagbalay na kontrabida iti dayta. Mangibabain ti kastang augalim. Di kalagbain. Bumakitain jay anak mau. Kasanaw ang makaanak iti adaw. No kanayon mo alapdan ang makiasawa. Di kaagbalay na managing bubukaod. Panunutem ko mama iti masakbayan jay anak ta. Nakamisuot ka manan bakay. alangan mo't nga umisumakot sa anak nga rod anaragsak. Kasar ti anak ta ita. Umisim ka mo uray pikay. No, sana nakababayin kada Ignacio kan kada abalayan. Kasano ko maamakaisom da tao, kat masurunak nga rod, tunggal makitkitak ti panagruprupa day nga Ignacio. Apay aya, akaguram ti manugang takot nagsingpay. Wen ata dinadaul na ti plano, agraman ti balay, saanon anay patarimaan ni Dalay, tagapuramot na diya tao. Kahit manumot na natawan nga inururay na ti anak ta. Ay basta, kakurkurak na diya lalaki, isot dimteng ariribok iti pamilya tayo. Anyat kukuam ngay kuring, di ka umay aya. Ijay, Itayan ta po ko ta Nakapas ngayon ni Dalay. Inta kitaan dya po ko ta. pagan anok ti umay. Na, di mo kaya ta makita ti apo kaom? Ang mga numadadaal ti aldaw ko, numakitak ti panagruprupa day nga Ignacio. Si kakit di mo't bakit? Adan apo ko ta ngam kasta kapailaan. Ag-move on ka ka din. Masurunak nga rod iti manugang ta. Numapan ka laeng. Ninanang ngay tatang. Di naman kaya ti umay. Apay ka no? Di na ka di kaya ta makita ti apo ko na? Jak amaw ka ninanang yaw. Kasla panunot ti ubeng ti panagpampanunot na. Aging gaita, saan pala nakamubaw no ti panagkasaryon ka ni Dalay? Di na pala maaklaon. Anya? Ay nga baybayan yawn. Di yung ikaskasaw jay inayaw. Tapat siya ka makaamiris tumutlaang na jay. Apay anarabyan ka. Anya kumaita no narambianak. Awan mo't trabaho. Anya ti inararami jo ijay aya. Adua. Nagbanding kami kada Ignacio. Anya, Nagluto ni Dali itinaimas ang nagsasangwan may. Nanganak pa isakbay ang naghawid kahit asino nga iti karuprupa ti apo ko ta. Ni tatang namad. Naimbaglangan tayak napan. Sigurado ang madadaal ti aldaw ko numakitak ani Ignacio ti karuprupa na. Anya ti ekspektarem ngay. Natural ani Ignacio ti karuprupa na. Tay sukat nga rod ti amana. Alangan na di karuba na ti karuprupa na. Tayagtal na ka! Sa anak ang makirabrabakan ka, Oscar. Awan mood ko. Tang, yagmimampay to apo ko yo. Da kayo kumapay lang ti makamo ang mga waawir. Sumrak kami iti trabaho mi nga agasawa. Wen, awan pagdanagan niyaw ta saan mi abaybay anti apo may anak kao. Ninanangay, ayan na. Aday di kusina, madama tiluto na. Malangaron. Patuluyan min. Pakibagayon tulatan ka ni nanang. Pumanag na ka goreng. Lumanabas ka dito nagtugawan may iti apo ko ta. Apay, dakas ay ati magnakan lumabas. Umapapal ka anya. Ha, agindili ka pala nga men. Amuktumot la kayat mo nga aw-awiran ti apo ko ta. Anya ko mati apalak nga.
kita kat mayat ti isem ti aputaken ka. Kaya't namay ti makiayayam ken ka. O baemot kami na. Oh, atoy, alam ti apo ko ta. Ay, Manjak, karup-rupa mo't yaman ah. ay, nagloko kan. Apo kom da ito. Di ka man nagkasta-kasta. Kas kalabag type. Wano agkabaw kan, iso kasta ka. Ay agtal na ka, Oscar. Limpyo ah. Amok ti bagbaga kan araramidag. Si kasiguro at agkabawag. Happy birthday, nanang. Happy birthday, Nanang! Ah, nay, anyat pits na itaya. Aywan, birthday mo't gayam ita. Nay, apay nga, analipatan nyo ti kasangay yun, nanang. Aywan, atoy, regalo ka na kayo. Ha, nay, Alan, awaten yun. Regalo ni Ignacio dayta. Tano siya, awan regalo kada kayo. anya, ay kat, agyaman ak ngarod. Nanang, nay, apay ngagsangsangit kami lang. Jay asawa ka, kinabil nakmanan. Nagapa kami, iswapim manaw ako ni Jebalayda. Anya, ay agram day tatawa. Sinaam ngaminan, idarumon no iso. Jak idaruman, basta sinakon. Malah makamuka nga rod. Wan, panawa mo. Awanan ba inday jeng asawam? Napanan ni Milaing. Nagawid manen ah ije balayda. Inawagan la je asawa na. Napanmutan. Kunak man no sinaanan. Sinublian namanen ah. Agpatpatinggan sa mula iti sa oje anak mo. Awan mo't mataktak diran na sa una. Oh, adaawag mo. Ni Jimmy naman. Anyaman nga tantibaga da ito nga anak ta. Ni, anyat sangsangitan nyo, Nanang. Nagijay adim ah. Awan pa'y umno anak asawaan daman. No saan nga artag babayro. Kadayon da nga agapa. Pasaray kabilin da pa yan nagijay adim anak ko. Ala, apay ngay. Idarumdaan no kasta teraramidan da. Di da nga rod maiturad nga idarom dagiti asawa da. Agsina da, inton kwan, agsinublian da. Anya? Nagpapastos pa'y dagijay nakiasawaan da. Awan respeto da kada kami kan tatagyo. Kastaya. Naimbag pa'y kinig na siya nga asawa am tawan problema kan ko anak ko. Ay, day tamot nga ron ti pagyamyaman nak Nanang. Ngamin nasingpot ni Ignacio. Awan apulos ti makunakan ko na. Wan nga rod, madlaw asaan kang agkon-konsumisyon iti asawam, tanagmayat ti auram, kasla imubing ka pa'y anak ki asawa, ad-adda mintas ka. Saan akas ka dagijay kakabsat mo? Kasla bakbaketandan nga adayong ka. Tamais stress da mo ngamin akanayon. Kasla bakbaklayan dan ti sangalubungan gapoy tinakaro a problema da. Nanay, adda sobra ang materialis si balay. Ipabunag kunto dito balayaw, tausaran nyo. Apay, nalpasan aya je balayaw. Una na, patarimaan yun to'y balayaw, ta sayang dagi ang materialis. Adupay dagi dyan, ket nadan to agkurang, ibagayo lang, tagatangan mi para kada kayo. Kinda kami ti manangdan iti agtrabaho. Ha? Ay na, nagsaya atin baro. Nagsingput kagayam at talaga. Ay mababain akin kan. Suri no pinakitaan ka iti saan anasaya at iti kalabos baro. Awan na dyan nanang, lipatin yun dayta. Awan mo't sakit tinakam ko kada kayo. Agyaman at talaga baro. Nagpakpakawanak nga rod iti manugang ko kat inpakitak ti panagbalbaliw ko. Babaan ti panangawawir ko kadagiti apukok kadakwada. Napintasen ti biyagda nga gasawa ita ta malaksid iti trabaho da at dapay agduduma ang negosyo da. Ket ni dali nga anak ko ti makuna kakagasatan kadakwada nga anak mita iso ti napintas ti biyag na itan. Alakastan ti gayem mo guri.
Alaga gayam ditan tinagpatingkaan, day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Ailey Palacio. Inyornos para iti drama to gayam yo, Jenna Almoite. Isagsagot matlang kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you kanayon kada kayo amin. God bless iti tunggal maysa. Dear Manang Biyanang, pay dramak man met dahiti kapadasak, wano kapadasan ti anak ko. Ti anak ko ngamin ti pagtarayan dahiti apakasaritaan. At na ngamin imuna nagbalin na nobyo ti anak ko, kat Jack Kursunada Apulos, iso ngayon pamuspusak ti panagsinada. Rogyak man nga rod ti agsalaysay. Ay na, Erneng lakay, aglinis na dito'y balay ta sumangpet ka no ti anak ta. At kadwa na sumangpet. Anya, asinaw ti kadwa na sumangpat. Jay nobyo na ka no. Anya, ay, di ibagbaga na anobyo na, anam-am muna iti pagtrab-trabakwan na. Wen, isong agdalos na takababain. Ay na, nagrugit to'y balay. Agdalos ka. Namanuga ka naggapo iti talaw. Sa kamot lang kami nagdalaw, sunada sumangpet a bisita. Di ka pa'y makadalos mo't kami dito balay. Nay talamapan makichistis, Mr. Aramidam di takakaruba. Maburing ak mangarod nga gigenlatan dito'y balay. Paikat agdalos ka tapno saan ka maburing. Mala, agdalusak nga rodan ta nagdigusak pa'y numadamdama. Ay, inaksapi agpakulot Ay, sikan tagdalos, tayo nakagpakulot bit. Ay, nagitakit kol-kolot, ti una imaw. Agdalos ka kitain. Apay aya matartaranta ka launay. Apay masapol nga agpakulot kaya. Wala, tapno napintasak mo ta masangputan jag bali na manugang ta. Anya, apay masapol nga agpapintas ka. Apay, agpaaram kaya, ijagbali na manugang mau. Tila sasawa mo't. Tapno presentable mo da tao Ay na, jak kaya tatagibas si tanda ta tinobyo ti anak ta. Isong agpurmata matiti husto Nanang, tatang, iso ti ibagbagak anobyo kada kayo. Ni Utro. Otro tinagan na, anak ko. Nanang. Palayaw ko lang, Tutro na. Arturo, ti talaga anakan ko. Ay, nagadayumat nga miniti palayaw mo tinagan mo. Mabalin mo ngamin aturo ko ma. Yak manam mo ka ni amang ko. Otro mati palayaw na kanyak. Ay, Erneng, lakay mo gayam to'y nobyo na. Tangiwat mo, mamay. Pakaragsakan may ti makaam-am mo ka, otraw. Agyaman tata. Mala, aginan na kayo palaan. Amaw ka na bandog kayo ang nagbiyahe. Tsere, agpulis kayo palaan. Aginan na kayo, agluto kami kaninanang yo iti pangaldawan tayaw. Wen, tatang. Apay akas jay, Erneng. Lakay mo jay nobyo ti anak ta. Kahit, anya ko ba? Isong araw ti kayat na. Ay, utro kede. Otro kon kunam kat amom nga otro ti palayaw jay nobyo na. Inton manggag na ka. Anya nga tati kinayat dya anak ta ijay Wano bak nang nga ta. Angam no bak nang awam maalugan na. Nag-tricycle da masimungan dito'y balay. Diyak mo Inkadamaga intap no mapnag ka. Damagam no baknang. Nakaturog dan samot. Ita, damagan naman nagpaisaw. Kon naklaan, mapan kamat. Di ka lagbain. Ni Chire kumati ka sa ritak. Palutputak kumaan na imbag ngam nakaturog samot. Kasaritam tao no makariing da. Riingan ta ida no nakalutotan. Ala, tulungan nakit ni agluto di tayo tap no malpasan. Dalusam na kita natang sagpauta dito isidaan. Ayan jay nobyo manakaw. Adda ije balkon, nanang. Apay, anyat kinayat mo kan kwa na. Laklakayan, kinaya mo. Ay ayatek ni Utro, wano Arturo, nanang. Baknang aya.
Ado ti sa ni Kuana, wano negosyo na. Wano pensyonadaw. Saan abak nang ni Arturo nanang? Kan saan a pensyonado? Kanya nga rod tinangayatam kang Kuana ngay. Kat saan mat nga iso tay gwapaw. Kunayo ata lumakayan. Ngam idi ka ubingan ni Arturo. Ay nagtaer. Diyay nga rod ladawan na idi ubing pa'y tinakainlabak kan kwa na nanang. Anya? Ay, makulkulapan san ti panunot mo anak ko. Nagaduma ti babaraw sa mabalin mapakinayatan. Nga mapay nga isupay. Uray ko manobak nang. Ngam saan mo? Ay, anya nga ti masakbayam kang Kuana. Agrigat kan tuwa iti sidong na. Saan nanang? Tanagagatmat ni Arturo. Anya trabaho na. Mangalap nanang. Ijay bye-bye. Saan? Ijay karayan. Mangalap nga. Mangamal ko na ma. Naimbag ano ado ti makamkamalan na. Saan nga agpapada nanang? No daduma, ado. No maminsan mo't basit. Kahit umanay nga roday ta pagbiyagan niyaw. Ay, ang mga nukurang tupe asidaan nyo ti makamalan na. Uray anyat ibagbagayo. Basta'y ayatek ni Arturo. Isuti kayat ko apaki asawaan. Diya kayat day, Jay. Jay nagan na lang outron ka kasla da problema kang guanan. Ay, wan alaak tuman ti numero ti silpon na. Ah? Apay? Ay, di yung pagsasawan iti text. Ananang, kababain. Saan? Nagkuna pagsasawak. Basta alaak lang. At dala kayat ko adamagan kang kuana. Saan ko nga ungungtan? Naimbag nga oras mo, Kumari Paula. Si kamot gayam, kumare Marta. Sobra ka. Ay, nahagyaman ka. Ay, nakaumayak tanda umay ko ibagamare. Di mo't, agbirbirok kay ti boyfriend. Ha? Apay, adda maireto maya. Ada, mare. Gwapo nga uray lumakayon. Ha? Asino? Ni Arturo. Iso na lang ta sana bak na nga kaskan ka. Nakurapay lang. Uray na kurapay, basta nasingpet ken nagagat, mare. Ay, wun na singpoy dayjay. Kan nagagat nga kamal. Ay, sige man. Yamamum to kanyak, mare. Ay, ada numero na kanyak mare. Alam ta text-matem niya. Alaman nga rod ko, mare. Ado, tagar-aram dita. Ngampasig met nga ubing. Alanganin na, tamangan no isukat dakto. Isu aday taman lakay ti padasek. Asino ka din ay taoy? Siyak ni Paula Arturo. Kaya't ko kumati makiamam mo kan makisiningad kan ka. No, mapalin na. Ay katuwan Hehe, day talagayam. Mabalinta ka di kita. Una, kaanaw kin sa dino, madam. Nice meeting you, Arturo. Kastamot kin ka, madam. Paula ko namlat ako man kanyak. Di nakmadmadamun. Diya ko nagpalpalikaw pa'y. Tadi, bakit akon? Kan samsambutag ti panawan. Agbirbiro kak iti lifetime partner. Ha? No, kaya't Ayun, adagayam itad ko kan ka. Atoy, imported adilata. Chocolates kan toothpaste kas kada sabsabon. Pasig nga imported na kita. Impaw it dagiti upat asiman nga anak ko ijay abroad. Ay kat agyaman madam. Ay Paula. Adun tupay ti itad ko kan ka no sumaruno. Allah, kababain samad. Saan? Di kag babain. Tay ti mabit. Agasawatan. Anya? Saan ka di? Rabak ko lang. Ang no pumut no, awan dakas na. Ate nanang, para kano kada kayo. Lay, anya dagita. Kan nagapuan na. Inregalo ni Utro nanang. Sabsabon, toothpaste, kan dildilata. Nananay, itaman pa ya kundi regalo dayjay.
Nangalaan na nga'y kadagita. Kat, ginatang na siguro Mabainak mo't amang damag. Nanay, aguray ka. Imported sama dagitoy. Made in sa bala pagilyan mo. Wen siguro Kat napananan nga'y. Nagawi din. Tamapan ka no agkamal. Tano adda makamalan na. Yag na dito'y balay tasidaan tayo. Anya? Ano nanay? Adda tataulan ka asaw. Ni, bakit matkan baro? Ay na, da kumari ka taga kabangibang nga ilay. Kadwa na ti anak na baro. Mabitla nga tasabtak idawan. Day tantay mang sarungkarkan ka anak ka. Nay, sangwam ti bisita di ka pumampanaw. Naggapo ija abroad day ta lalaki anak ka. Ado ti kwartana, kan gwapo, kaubingan na pahi. Siya gayam ni Johnson, mabalin ka diti umay agaram, ading. Ha? Kuha, pasensya kan. Ngam addan nobyo. Saan kayo pa'y mata nagkasar? Isa mabalin ko latat ti agaram, Ha? Ayun, sabong parakin ka, ading Cherry. Agyamanak. Aguray ka. Itikas na akin na taer mo. Awan pa'y nobyam. Awan, ading. Sana kami naman agaram. Italaang, tainreto na katiinak kanyak. Anya? Sabay ko tadapan na kaikarikin ka, ading Cherry. Amo na matgayam nga addan nobyo. Ngam agaram pa'y lang. Akat, man na ano kumaya? Saan kayo pa'y mata nagkasar ka ni Utraw? May mayama lang nga dayo ni Johnson na pakiasawaam Ngamday jay nga Arturo. Nanang. Apay awan sumgar adut-dut mo aya ka ni Johnson. Nagdagulit nga rod. Chat kanyak. Uray rabrabi, umawag. Mangipanagnak at talagang agayat muna yun kan ka. Aklunam kay din. Anya, kat ni utro nga Baybay amon day jay. Saan kay mo lang agbagay? Ni Johnson, ti may bagay kan ka. Sa bagay, nataer. Kan madlaw na singpot. Isungarod nga aklunam mon. Tano agsubli ija abroad day jay. Adun to ti kwartayo. Anyat ibagak ngay kin ni utro. Sinamo na. Isunto mo lang agbababae. Agbababae nga. Sasawin niyo matnanang. Kawan, ararman na di gayam ko. Ni Nanam a Paula. Mabitla nga. Ipabasak dagiti chat mi kan ni Paula. Isistoryaan na dito iti maipapan ka ni Utro. Makilkilig. Takanayon ka no ti panagkuyog da. Anya? Apay nga yakastamot ng tibagbagam, Cherry. Awan mo't maday nga inaramid ko. At damat gayam sa bali a babae akakuykuyog mo, tro. Ha? Asino ba? Di kan aglibak ni Nana Paula. Ha? Ay na, gayam ko lang na ijay. Iso tinakigayam kanyak. Iso abagbagayak lang mo't Jak mo't inaram. Nagkuyog kami lay tinamitlaw. Isaw ti mangiliblibre kanyak. Jak kaya ta panunutan na asuplado isa bagbagayak latan. Basta, agsinatan utro. Da kayon ti agasawa. Tagbiro kak matin iti sabali apaki asawa. Anya, ay san si Kati ay ayatag Cherry. Di nakadisinaan Basta agsinatan. Period. Nagsakit ti Barukong ko, Paula. Sininaanak ni Cherry ajak amo ti pudno arason. Nagrabaw ba't ngamin arason di ibagbakana. Ala, di ka nagsangit, Arturo. Ina, Adaak lang dito, Saan ka abaybayan? Siyak, ti mangandi nga ikan ka. kaya't ko tagbartag, Paula. Sige, agsangutan no kayat mo. Duata nga agsya. Simat ni Utraw. Basta sininaan matlatan ni Cherry. Talaga kasta.
Mayat kit dia, tanaka-amirisan dyan anak ta. Ay wag, agsagana ka ta dumano nun na Johnson inton bigat. Ikasar na ka nun ta anak ta. Anya, ikasar na adago saan? Nabit na pa'y matla na gayan ayat. Mabalinan day jay. Oray ta nabayagan nga gamam mo kami iti inana. Amok ti ugali ti inana. Nasingpet, nagagat, kan nanakman na tao. Na, kahit apay di inana ayat ti mga sawa iti anak ta. Ay na, talaga nakapoy ti pan nakaawat mo, Erneng. Ti kayat ko asawan, amok ti ina ni Johnson, anasingpet, pagwadan a tao. Automatic mo na, akasta ni Johnson, timawid iti ugali ti inana. Masigurado nga raw. Sa nagaputa na singpet tinaganak at nasingpet mo dyan sa anak. Ay, andaman kasta ngam saan nga amin. Agduduma at ugali ti tao. Ay, basta, madlaw man nasingpo ni Johnson. Panagbadbado na langan ka, madlaw ang nanakam. Natulagan ti kasarta, Cherry. Uwan Johnson, Jack ni namnama asikat ti makagasat ko. Talaga kasta ni gasat. Ado ti saan ang mapakpakadaan na dumteng iti biyag ti may sa tao. Uwan nga Rod, kat, agabrod ka kadimanan, kalpasan ti kasarta? Makitan to, dependen to iti sitwasyon. Kumusta nga tan ti anak ta, iti sidong na dyan Johnson? Di naman tumayagpasir di ti balayan. Busy da pala siguro ang aghan-honeymoon. Honeymoon pala ang kit nabayag mo tan analpas ti kasarda. Manuapulan ng tinapalabas. Kat ang mga no kaya da surpresaan da ta. Anya ta mom, nor-urayan da nga agsikog ni Cherry sa danto agpakita. Di naman lang may sumarungkaran. Anya nga talaunay ay at ipakakumkumikuman da. Sarong karak kumadana ng kantatang Johnson, kailiw ko idan. Di ka rumor dito bala, Cherry. Padasam ti rumor ta makaraman ka man ng kanyak. Apay ayang nga ultimo ipapan ko ijay balay dananang kat iparit mo. Hamok apag pampambar mula dananang mo. Ngam kinapudno na. Makisinarak kay tila kay nga ex mo. Unay kamutan, nagalas mo ti pagkitkitaam kanya kon. Apay, awan pa nagtalok mo kanyak nga asawam. Awan. Marigat tagtaltalak itan, taadon ti ampang itaapanawin. Di nakiramraman ata sa anak mo't nga ampang. Anya saan? Kat no inaram ka na namidwa, inaklon na kadagusan. Amok a weakness mo ti lalaki. Iso nga awan panagtalit kukin ka. Anya, yag mo nga ro ti cellphone ko, naawagak dananang. Awanan ti cellphone ko, inlako ko, igatang ko iti bagas. Awan bagastan. Anya, Amo mo, tadya akong nagabrod. Tadi ka kaya ta panawan. Ta sigurado ngay sukatnak no panawan ka. Kanjak mo't makatrabaho, tadyak kayat ti pumanaw diti balay. Masapo lang mabantayan ka anay bag. Tanay, amangan na da pa umayam alalaki diti balay. anya. Kumusta ka dito yan ngay anak ko? Di kay mamumay je balayan. Agyaman nagtimay kayo nan. Nini, agsangit ka matan. Kanape akas na tilangan. Naguunag dagita matam. Nagkutong ka. Wano aginaw ka. Sana nang kanayon na kamapuyatan. Takanayon ti panagapami kini Johnson. Anya? Uray rabrabi, apapaanak. Agimimon iti angin. Awan matrumba nga pagimunan na. Ngam tilay bagbaga na. Pagimunan na ti ex ko. Ganda iti lalaki ang makita na makasaritag dito parangan. Anya? No kasta? Naimon ni Johnson? Wala na. Manjakon. Jak kayat dito yan. Yawid ako, nanang. Ay, kwa. Apay, kabkabilan na kaya. Una, kanayo na. Agbababawi ka na kiasawa kan kwa na nanang. Da kayon tumang aming. Ha? Dinurugan dak to mata mga klon kan kwa na ide. Anya nga ita.
Ni Arturo lang ko man tinakiasawa ide. Ay, awanan Nagkasardan ka ni Paula. Kanayon, ti pa nagtour da ija abroad. Nakaragragsak da nga road, tunggal masabat ko ida. Na kayong tumang amin. Baso nyo na ito eh. Baso nyo na, anang. Sinidirnak nga rod tanak ko kat tsaklatan nagtagtagarita pudno man. Nulabsen tagsarita kasla siyak tinangisagmak iti anak ko. Tayin daldal ko iti san namot unay nga amam mo alalaki. Inyo man ko nga rod kanya balayan tararamidan tanak na itanak mi. Kaya't nagsasarita kami amin. Sinaan ko man tanak ko ti asawa ng nagkarimat ngagbalbaliwan ti manugang ko, kat di na naramidan ti naramid na iti anak ko. Kat kasi na iniinot mata nagbalbaliw ti manugang mi, aging ga anaadan day ti talo nga anak. Kat ita naragsakdan asa nga pamilya. Alakastan, tigayim mo, Marta. Alaga gayam ditan tinagpatinggaan, day tapakasaritaan. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring. Eli Palacio. In your nose, para iti script kaniti drama to gayam yo, Jenna Almoite. Thank you manan, kada kayo amin. God bless, iti tunggal maysa. Manipod man nga rod ka ni Kab sa tesa sa napod na nagan tintay drama kastuti ko nana. Dear manang biyanang, naimbag nga oras mo. Gapoy ti kinarigat ti panagbiag pimanawak iti lugar mi, kaya't nakipagnaadak iti balay ti ulitag ko. Iso na lang ang tanatayan ni uncle ko isa ti asawa na ti kabalay kon. Nabayag ang nakipagnaadak kadakwada iso kasla dadakkel kumatan nida. Siyak tay babae a super arte. Sa anak met asigod anarte. Ngam idin nakanobyo akit da kwarta na nagbalinak meten anarte. Rogyak man nga rod ti agsalaysay.